Hello, hello. Buenos dias, good morning, or good afternoon now. Buenas tardes. Welcome to another painting session with El Comalito Collective. Bienvenidos a otra sesión de pintar con El Comalito Collective. Mi nombre es Edgar Arturo y yo voy a ser su instructor. My name is Edgar Arturo and I will be your instructor today. I'm so excited to be here with you today. We're going to be painting this piece. Estoy muy emocionado por estar con ustedes el día de hoy. Vamos a pintar esta pieza. Clearly, I have been falling in love with this color palette, so I'm using it again. But this will be the last time, and then I'll transition to something new and fresh. But I thought it was kind of cool. So, obviamente me han gustado estos colores porque he hecho diferentes pinturas utilizando estos colores las últimas semanas. Pero esta va a ser la última y después vamos a cambiar a algo nuevo. So, if you're new to painting with us, si son nuevos, I completely forgot to set up my computer. Give me 1 second. Perdón, se me olvidó poner mi computadora. Denme un segundito. So if you're new to painting with us, know that you can communicate with me via the comment section. Si es primera vez que pintan con nosotros, sepan que pueden comunicarse conmigo a través de los comentarios. And yeah, so if you're new to painting with us, I encourage you to trust yourself during this process, to breathe. Recomiendo que tengan confianza en sí mismos durante este proceso y que respiren profundo y intenten relajarse and try and relax. And it's going to be a lot of fun. Y va a ser muy divertido. So let's go ahead and get started. Hay que comenzar. So what we're going to be using today, I'm just going to be using 2 brushes today. This slanted half-inch brush and then this detail brush. Voy a utilizar nada más 2 pinceles el día de hoy. Estos 2 pinceles. Y los colores que vamos a utilizar el día de hoy son el rojo, el morado, el azul, el anaranjado, el blanco, un verde oscuro y un verde brillante. So I'm going to be using red, purple, blue, orange, white, dark green, and a lime green. If you don't have those colors, just let me know in the comment section and I can show you how to mix them. Si no tienen esos colores, no se preocupen, pueden dejarme saber en los comentarios y yo les ayudo a mezclar esos colores. And then I'm also using a paper plate to pour my paint, okay? También voy a utilizar un platito para poner mis pinturas y una garra y un frasco de agua para lavar los pinceles. Woo! Seems like that was a lot. Parece que estaba hablando por mucho tiempo. Okay, hay que comenzar ahora sí. Let's go ahead and get started. So what we're going to do is we're going to start with a little bit of the dark green. Vamos a comenzar con el verde oscuro, okay? So go ahead and just pour a little bit onto that plate. And then we're going to use the large brush. Y vamos a utilizar el pincel grande con el verde oscuro. And I'm going to locate the center of my canvas. Y yo voy a localizar el centro de mi cuadro, okay? And just a reminder, we only want to use a little bit of paint. We're going to paint in layers, so don't worry about covering the canvas with a lot of paint, okay? Recuerden que nada más vamos a utilizar un poquito de pintura porque vamos a pintar en capas y no se preocupen por tapar el cuadro en la primera capa. So what we're going to do is we're just going to create a heart shape. Vamos a crear una forma de corazón. And it's okay if it's not perfect. No se preocupen si no es perfecto. But go ahead and create a heart shape. And when you're happy with your shape, you can go ahead and fill it in. Okay? Crean esta figura de corazón. Y cuando estén contentos con la figura, pueden rellenar el corazón. Remember, we're just using a little bit of paint. Recuerden que nada más estamos utilizando un poquito de pintura. So no se preocupen si no se tapa muy bien el fondo. So don't worry about it if you can still see some of the white canvas coming through. I don't recommend that you cake it, the paint that you cake the paint on, because again, we're going to come back to this, okay? No recomiendo que le pongan mucha pintura porque recuerden que estamos pintando en capas y vamos a regresar. Y vamos a ponerle más capas. Entonces no se preocupen si no se tapa por completo. Just go ahead and fill that in. And then we're going to wash our brush. Y después vamos a lavar nuestro pincel. Hola, Erika. Hola, nena. Muchas gracias por acompañarme. Hola, Luisa. Thank you so much for joining us today.
And thank you for taking the time to really be present with yourselves. You know, the world is crazy, and I know that I say this a lot, but I think it's because it needs to be said a lot. It's important that we take time to do self-care and to do things that bring us joy, and especially with everything going on in the world. So thank you for doing that with me today. Sé que esto lo digo bastante, pero pienso que es porque se necesita que decir mucho. Y es que muchas gracias por tomar el tiempo para practicar amor propio y hacer algo que les trae gusto, ¿no? So, muchas gracias por acompañarme el día de hoy y por estar presentes con sí mismos. So, once our brush is clean, después de haber limpiado nuestro pincel, lo que vamos a hacer es vamos a agregar un poquito del color morado. We're going to add a little bit of purple to our plate, and we're going to use the same brush, but we've made sure that it's washed. And what we're going to do is we're going to create rounded corners on our canvas. So we're going to round this corner here, and we're going to round the corner here. Vamos a crear esquinas redondas en nuestro cuadro. Entonces, una esquina redonda aquí, otra esquina redonda acá, una esquina redonda aquí. We're going to round off this one. And we want them to be around the same size, okay? Queremos intentar que sean del mismo tamaño las esquinas. And we're going to round the last one here. Y vamos a también hacer la última de aquí. And then we're going to fill in the corner. Y después vamos a rellenar la esquina con el morado. Just like this. Hola, Libertad. Saludos desde North Carolina. Wow. Libertad is joining us from North Carolina. Thank you for joining us. Muchas gracias por acompañarnos. And again, we're just going to go ahead and fill this in. Vamos a rellenar estas esquinas. Just like this. Just like this. All right. It's looking beautiful, right? Se está mirando bien. And we love plants. A nosotros nos encantan las plantas. Entonces van a ver que muchas de nuestras pinturas están basadas en plantas. Porque las plantas son resilientes, son fuertes, y a nosotros nos da mucho gusto pintarlas. We paint a lot of plant-based paintings because plants are resilient and strong, and they're grounded, and they're just beautiful, and they bring us joy. So that's why we paint a lot of plants. All right, so now what we're going to do is we're going to add red. Vamos a agregarle un poquito del color rojo a nuestra paleta de pintar. And we're going to wash our brush. Y vamos a lavar nuestro pincel. Y después vamos a agregarle el color rojo. And we're going to add red. And what we're going to do with the red is we are going to blend the red into the purple. Vamos a mezclar el rojo con el morado un poquito. But we don't want to cover up the purple. We just want to blend the two, okay? Pero no queremos tapar por completo el morado. Nada más queremos que se empiece a mezclar un poquito. And we're just going to move our brush in a circular motion. Vamos a mover nuestro pincel en forma circular. Just like this. So it's going to start to create a circle. Vamos a empezar a crear un círculo con el rojo. Así. Moving our brush in a circular motion, moviendo nuestro pincel en forma circular. And the direction that you move your brush is the direction that the viewer of the painting is going to move their eyes. So if we move our brush in a circular motion, then the viewer will see that it's round and circular. So that's the way that we want to move our brush. Okay? Y la manera por cual estamos moviendo nuestro pincel en forma circular es porque cuando la persona que esté mirando la pintura mira cómo se mueve el pincel, es como va a mirar la pintura, y como queremos que la mire en forma circular, por eso estamos moviendo nuestro pincel de esta manera. And Fuzzy Purr, don't worry, we do record these. They're available on our YouTube channel, El Comalito Collective, or you can find it on our Instagram afterwards, okay? Entonces, recuerden que también estas clases las grabamos y las ponemos en nuestra página de YouTube, El Comalito Collective, y también la pueden encontrar aquí en nuestra página de Instagram. Okay, so we're going to go ahead and continue to use this red. Vamos a continuar a utilizar este rojo.
hasta que lleguemos un poquito más cerquitas al corazón, okay? Until we're about an inch away from the heart, como una pulgada del corazón. And again, if your heart isn't centered, know that you might have a little bit more red on one side versus the other, and that's totally okay. Recuerden que si su corazón no está en el centro, no se preocupen, van a tener un poquito más de rojo en un lado que en el otro. Just like this. Así. Okay? And I know that sometimes when you're painting, it can be stressful. So just remember to breathe. I always like to encourage folks to breathe. The way that I like to ground myself is by taking a deep breath, holding it in, and then releasing, and doing that 3 times. Recuerden que a veces cuando estamos pintando, puede ser un poquito estresante, aunque nos estamos intentando relajar. Entonces yo recomiendo que si se están empezando a estresar o frustrar con el proceso, que tomen un segundo y respiren profundo, lo sostengan y después lo dejen salir despacito y hagan eso 3 veces y eso los va a ayudar a enfocarse y a centrarse un poquito más. ¿Ok? Chula la chingona, hola. Thank you for joining us. So what we're going to do now is we're going to go ahead and wash our brush and we're going to add orange to our plate. Okay, vamos a lavar nuestro pincel y vamos a ponerle al color anaranjado. We're going to add orange and then we're going to continue with the orange. Okay, we're going to go over the red a little bit to blend the red with the orange. And then we're going to continue our journey using the orange. Okay, vamos a agregarle el color anaranjado y vamos a subirnos encima del rojo un poquito para mezclar los dos colores. Y después vamos a continuar con el anaranjado hacia el centro donde está el corazón. And it'll look a little bit like a rainbow. Se va a mirar un poquito como un arco iris, pero con colores, nada más estos colores, el morado, el anaranjado y el rojo. And we want to bring in the orange just almost to where it touches the heart. Okay? Queremos utilizar el color anaranjado hasta que toque casi donde está el corazón. Just like this. Así. And once you're finished, we're going to go ahead and add some white. Vamos a agregarle un poquito del color blanco a nuestra paleta de pintar, a nuestro platito. And we're not going to wash our brush this time. Pero esta vez no vamos a lavar nuestro pincel. Y la razón es porque vamos a mezclar el blanco con el anaranjado. We're going to mix the white with the orange here a little bit until it creates kind of like this light orange. We want it to be like a salmon color. Oops, I accidentally mixed green into mine. Por accidente mezclé verde, no lo miré. So we're going to mix white and orange. Vamos a mezclar el color blanco con el color anaranjado para hacer un color como salmón. We want it to be more white than orange. Queremos que sea más blanco que anaranjado. Okay? And it'll look a little bit like this. Se va a mirar un poquito así. And what we're going to do is we're just going to carry this color to the edge of our heart. If your green is still wet, just be very careful. Vamos a utilizar este color y lo vamos a traer a donde está el verde. Pero mucho cuidado por si acaso su verde aún está mojado. Okay, so just be very careful in case your green is still a little bit wet. And we're going to go over the orange a little bit to blend in those two colors. Vamos a subirnos encima del color anaranjado un poquitito para mezclar los dos colores. Just like this. And I always like to remind folks too that like our videos are available online, so feel free to check them out. And know that if you are getting frustrated or if you don't get the outcome that you're wanting, you can always do these classes over. You know, I think that that's an important message because, you know, art is work. And as artists, we work really hard at our craft, right? We work really hard to improve our skills.
And just like folks work really hard to improve their math skills or their science skills, to become engineers, artists work really hard as well. So if this is something that you're enjoying, make sure that you follow us and do more classes, and your skills will get better, I promise. Una cosa que me gusta comentar es que si no están satisfechas con su trabajo, recuerden que pueden mirar las clases varias veces y mejorar. El arte es algo que necesitamos que mejorar, igual que la ingeniería o las matemáticas o la ciencia. Los artistas trabajamos bastante para mejorar nuestro trabajo. Entonces, les invito a que también lo hagan ustedes. So I invite you to practice and get better. All right. So what we're going to do is we're going to move on to our next step. I'm going to add a little bit more of the dark green. Voy a agregarle yo un poquito más del verde oscuro. Because we're going to work on our heart a little bit. Porque vamos a trabajar un poquito con nuestro corazón. So what we're going to do is we are going to do a second pass on our heart. Vamos a darle una segunda capa a nuestro corazón. Clean up those lines on the edge. Vamos a hacer estas líneas en la orilla más limpias. Just like this. Remembering to take your time. Recordando que pueden tomar su tiempo. Remembering to breathe. Recordando respirar. Just like this. Perfect. And remembering that even though we're all following the same instruction, our paintings are going to be different, but I personally think that that's what makes them special, right? They're all going to be different, and I'm excited to see them. Y recuerden que también, aunque estamos haciendo la misma instrucción, nuestras pinturas van a variar bastante, pero pienso que eso es lo que las hacen bonitas y únicas. Entonces, estoy emocionado por ver su trabajo. I'm excited to see everyone's work. All right. So once our heart has a second pass, now that, ahora que nuestro corazón ya tiene una segunda capa, lo que vamos a hacer es vamos a crear unas hojas. We're going to create some leaves. And we're going to start on the corner here. Vamos a empezar en esta esquina de aquí, okay? And we're going to use the same dark green. Vamos a utilizar el mismo verde oscuro. And what we're going to do is we are going to create a leaf that comes up and it goes back down. So it's pointed at the end, and then it rounds out as we move down, okay? Entonces, esta hoja va a tener una esquina aquí. And you're just going to blend downward, okay? And it's okay if you can still see some of the colors underneath. Y no se preocupen si aún pueden ver unos de los colores por el fondo. Just like that. And I'll give you a second to catch up. Les voy a dar un segundito para que me alcancen. And we're going to create a second leaf. Vamos a crear una segunda hoja. And the second leaf is going to be right here, okay? La segunda hoja va a estar aquí. And it's going to go up. The corner will be here. Aquí va a estar la esquina. And it's going to round outward, okay? Y después va a ser redonda hacia afuera. Y vamos a rellenar esta hoja también. And we're going to go ahead and fill in that leaf as well. And remember to just use a little bit of paint. It's okay if you can see the background. Recuerden que es importante
nada más utilizar un poquito de pintura, no importa si aún se ve el fondo. Just like that. We're going to do the same thing on the other side. Ahora vamos a hacer lo mismo en el otro lado, okay? Aquí. So we're going to create a leaf that comes out. Vamos a crear una hoja con la esquina aquí que vamos a rellenar. Just like that. Así. And that we're going to go ahead and fill in. And we're going to do one more right above it. Y vamos a hacer una más aquí encima, okay? So it's going to be pointed here, and then it's going to round out towards the edge. Va a estar aquí la esquina, y después va a ser redonda hacia afuera. And of course, you're going to go ahead and fill that in. And we have 2 more leaves to go, okay? Y tenemos 2 más hojas que vamos a hacer. La primera hoja va a estar aquí en esta esquina, y estas van a estar un poquito más pequeñas. These are going to be smaller. So the corner is going to be here, and it's going to go outward. La esquina va a estar aquí, y va a ser redonda hacia arriba. Just like that. Go ahead and fill that in. Y pueden rellenar esa parte. And we have one more. Y tenemos una más. And we're going to go ahead and fill this one in as well, okay? Y vamos a rellenar esta también. Just like that. Así. And this is where we're going to take a moment to stop for 1 second and to recollect ourselves and to ground ourselves. I think that that's important, okay? Y aquí es donde vamos a tomar un minutito para reenfocarnos y para centrarnos antes de continuar. We've done a lot. Ya hemos completado mucho. So let's go ahead and take 3 deep breaths together. Hay que tomar 3 suspiros profundos juntos para recentrarnos, okay? So take a deep breath. Hold and release. Respiren profundo. Sosténganlo. Y déjenlo salir despacio. One more time, una vez más. All right. I feel a little bit better. Yo me siento un poquito mejor. I hope you all do as well. Espero ustedes también. So let's go ahead and continue, shall we? Hay que continuar. So what we're going to do is we're going to add a little bit of this dark blue to our palette. Vamos a agregar un poquito de este azul oscuro a nuestra paleta de pintar. We don't need a lot, no necesitamos mucho, but we do want to make sure that our paintbrush is clean, okay? Pero sí queremos asegurarnos que nuestro pincel esté limpio. So what we're going to do with this blue is we're going to add it to the exterior part of the heart on the left side, okay? Vamos a agregar este azul a la parte izquierda exterior del corazón. Just like that. And what we're going to do is we're going to blend this inward, okay? Y vamos a mezclar el azul hacia el centro del corazón. And make sure I get the edge here. Okay. And we're just going to start to blend this blue in towards the center.
Y vamos a empezar a mezclar este azul hacia el centro del corazón. Just like that. We're also going to add this blue to just this part here. También vamos a agregar este azul a esta parte del corazón de aquí. And we're going to blend that downward, okay? Y vamos a mezclar este azul hacia abajo. Just like this. Just like this. And then we're going to wash our brush, make sure that there's no more dark blue. Y vamos a lavar nuestro pincel asegurándonos que no haya azul oscuro. Y vamos a agregar el color verde brillante a nuestra paleta, okay? We're going to add this lime green to our palette. Vamos a agregar el verde brillante. If you don't have lime green, what I recommend doing is to add a little bit of the dark green to some yellow and a tiny bit of white, okay? Si no tienen el color verde brillante, lo que pueden hacer es agregar un poquito del verde oscuro a su amarillo y después agreguenle un poquito de blanco, okay? And then that'll get you a really bright lime green. So I'm going to use this lime green here. Yo voy a utilizar este verde brillante y lo que voy a hacer es voy a delinear el corazón al lado izquierdo. Perdón, al lado derecho. I'm going to line the right side of my heart here. And it's going to create this really nice, rich, bright green. Y va a crear este verde brillante que vibra bastante al lado derecho. And we're just going to start to blend that towards the center, okay? Vamos a empezar a mezclar este color hacia el centro del corazón. Y después vamos a recoger, sin lavar nuestro pincel, el verde oscuro. Then without washing our brush, we're going to add a little bit of the dark green. And we're going to start to blend the dark green with the lime green so that we can get rid of some of those harsh lines, okay? Para que se empiecen a mezclar y va a difusir esas líneas fuertes. I'm just going to blend this in towards the center and towards the right here, okay? Just like that. And you'll start to get this gradation of color. Va a empezar a mirar que el color se empieza del oscuro al brillante y se va a empezar a difusir un poquito. And we're going to add a little bit more of the lime green. Vamos a agregar un poquito más del verde brillante a la parte izquierda, to the left side here. And then with our dark green, y después con el verde oscuro, vamos a empezar a difusirlo un poquito. And we're just going to start to blend that inward with the dark green, okay? So you'll get a little bit of brightness on the left side as well. Y así va a agarrar un poquito del color brillante al lado izquierdo del corazón también. Just like that. And then we're going to wash our brush. Y ahora sí ya podemos lavar nuestro pincel. I'll give folks a second to catch up. Les voy a dar un segundito para que me alcancen. If you've already finished, take some breaths. Si ya han terminado, pueden respirar profundo. Breathing is so important when you're doing work like this. Respirar es muy importante cuando están haciendo trabajo así. Sometimes I find that when I'm stressed, I forget to breathe, and then I have to remind myself to breathe. So I encourage you all to take a moment to breathe. Yo a veces cuando estoy trabajando y estoy muy enfocado, se me olvida respirar, entonces es muy importante respirar. Okay, so now that we have our clean brush, ahora que tenemos nuestro pincel limpio, lo que vamos a hacer es vamos a agregarle el azul oscuro. We're going to add some of that dark blue. And what we're going to do is we're going to start defining which leaves are in front and which leaves are behind, okay? Vamos a empezar a decidir cuáles hojas están enfrente y cuáles hojas están atrás.
esta hoja para mí va a estar atrás. I'm going to decide that this leaf is behind this leaf, which means that this leaf would be in shadow. Porque esta hoja está atrás de esta hoja. Esta hoja va a tener una sombra. So what we're going to do is we're going to follow the shape of the leaf on the front. Vamos a seguir la figura de la hoja de enfrente y vamos a empezar a mezclar o a cargar el azul hacia arriba. Okay, and we're going to start to drag the blue upwards. So now this leaf is in shadow. Okay, entonces ahora esta hoja va a estar en sombra. Just like that. We're going to do the same to this leaf. Y ahora vamos a hacer lo mismo a esta hoja de aquí. And we're going to blend that upward. Y vamos a mezclarla hacia arriba. And we're going to add a little bit of the dark blue right on the bottom here. And we're going to blend it in towards the top. Okay? Y también vamos a agregarle nada más un poquito de azul aquí. Y un poquito de azul aquí, como en forma de triángulo. It'll kind of be like a triangle shape. We're just going to blend that upward a little bit as well. Just like that. Así. And so what this is doing is it's adding some depth to our painting. Lo que esto está haciendo es está creando espacio en nuestra pintura, ¿ok? Entonces esta parte es más profunda por las sombras y estas partes que van a ser más brillantes van a resaltar. So we're going to start to add some highlights to the leaves on the front that are going to bring them towards the front, ¿ok? So I'm going to add a little bit more lime green to my palette. Yo voy a agregarle un poquito más del verde brillante a mi paleta. And what we're going to do is we're going to take this lime green. Vamos a utilizar el verde brillante. And we're going to line the right side of our leaf here. Y vamos a delinear la parte derecha de nuestra hoja aquí. Just like that. Así. And we're going to start to just blend that downward a little bit. Vamos a empezar a mezclar este color hacia abajo un poquito. And just like we did before, igual como lo habíamos hecho anteriormente, lo que vamos a hacer es vamos a tomar el verde oscuro. We're going to take the dark green without washing our brush. And what we're going to do is we're going to just blend the dark green with the lime green and get rid of some of those harsh lines, okay? Y vamos a empezar a mezclar los colores para difusir las líneas fuertes. So now what that did is that it brought this leaf to the front and then it pushed this leaf back, okay? Entonces lo que hice es resalté la hoja de enfrente y empujé la hoja de atrás. Just like that. I'm going to do the same to this leaf here, but the highlight's going to be smaller. Voy a hacer lo mismo con esta hoja, pero el resalte va a ser mucho más pequeño, okay? So I just did a small highlight, and then I'm going to blend with the dark green down, okay? Entonces nada más le hice un resalte pequeño, y con el verde oscuro empecé a difusir la línea y a mezclarla hacia abajo. Just like that. Así. We're also going to do the same to this leaf here, but this time it's going to be on the left side. Vamos a hacer lo mismo con el resalte de esta hoja, en esta hoja, pero esta vez el resalte va a ser al lado izquierdo. So we're going to line the left side of the leaf. Vamos a delinear con el verde brillante la parte izquierda de nuestra hoja. Just like this. And we're going to blend that downward. Y vamos a empezar a mezclarla hacia abajo, así. And then without washing our brush, sin lavar mi pincel, voy a meterlo al verde oscuro. I'm going to dip it into the dark green. And I'm just going to start to blend the two colors together
Getting rid of some of those dark lines. Voy a empezar a mezclar el color verde brillante y el color verde oscuro para difusir esas líneas fuertes until it touches the blue. Hasta que se empieza a mezclar con el azul. Just like that. And again, what that did is that it brought this leaf forward and it's going to push this leaf back. Y eso lo que hizo es que va a resaltar esta hoja hacia el frente y esta hoja de aquí se va a empujar hacia atrás. Just like that. We're going to do that one more time with this leaf, but remember this time this leaf only gets a tiny highlight. Vamos a hacer lo mismo con esta hoja de aquí, pero recuerden que como esta hoja está en sombra, el resalte va a ser nada más muy pequeño. So it's going to be a small highlight. Va a ser un resalte pequeño así. And then we're just going to take the dark green and start to blend it down a little bit. Okay? Y con el verde oscuro vamos a empezar a mezclarlo hacia abajo un poquito. Just like that. Así. Take a deep breath. Pueden tomar un suspiro, un respiro. You're all doing a great job. Estoy seguro que están haciendo un muy buen trabajo. Thank you for taking the time to be present with yourselves today. Muchas gracias por tomar el tiempo de estar presentes con sí mismos el día de hoy. And let's move on to our last two leaves. Hay que seguir con nuestras últimas dos hojas. Estas dos de aquí. Okay? So what we're going to do is we're just going to add a little bit of the lime green con un poquito del verde brillante. Lo que vamos a hacer es vamos a delinear la parte izquierda de arriba, the top left part of the leaf there. And we're going to blend inward. Y vamos a mezclar hacia el centro de la hoja. Just like that. And then we're also going to do that to the left one here. También vamos a hacer lo mismo aquí, en la parte de arriba. Y mezclar hacia el centro de la hoja. And we're going to blend that inward towards the inner part of the leaf. Just like that. Without washing our brush, sin lavar nuestro pincel, vamos a agregarle un poquito más del verde oscuro. Without washing our brush, we're going to add a little bit more of the dark green. Oops. I'm just adding some more to my palette because I'm out. Estoy agregándole un poquito más a mi platito porque se me acabó. So with a little bit more of that dark green, what we're going to do is we're just going to blend the two colors and get rid of some of those harsh lines. Vamos a mezclar los dos colores y a difusir esas líneas fuertes en las dos hojas. Okay, we're going to do that to both of the leaves. Just like that. And just like that, our leaves are transformed and they have some depth with some pushing back and some coming forward. Y así de fácil tenemos dimensión y profundidad de nuestra pintura con unas hojas que están más profundas y otras hojas que resaltan. MJR Curiel 90, thank you so much. Muchas gracias por acompañarnos. All right. So after you've taken a deep breath, después de haber respirado profundo, vamos a continuar con nuestro próximo paso. We're going to continue to our final steps, which is to focus on some of the details. Los últimos pasos van a enfocarse en los detalles. So let's go ahead and do that. Hay que hacer eso. Vamos a utilizar el pincel pequeño. We're going to transition to our small paintbrush. And we're going to continue to use the lime green. Y vamos a continuar a utilizar la pintura verde brillante, perdón. Thank you so much también, MJR Curiel 90. Yeah, it's a skill for sure that I'm learning to master. Alguien está comentando que le gusta que puedo transicionar mi inglés a español y viceversa con facilidad. Y digo que ha sido algo que me ha costado trabajo, pero
ahí la llevo. It's been a challenge to try and manage the bilingual classes, but I feel like I'm starting to master it. So thank you so much for the compliment. Okay, so with this lime green, con este verde brillante, lo que voy a hacer es voy a hacer una línea en el centro de cada hoja. So I'm just going to be making a line that runs up the center of each of the leaves here. And take your time. Tomen su tiempo. And then from this line y de esta línea vamos a hacer líneas hacia afuera. Kind of like the leaves that we used to make when we were in grade school. Muy similar a las hojas que hacíamos cuando estábamos en la primaria. Just careful where you place your hand. Cuidado de donde vayan a poner su mano. I just got paint on my hand. We don't want to smear that. We're going to do that to all of the leaves here. Y esto lo vamos a hacer a todas las hojas. I'm just going to use this lime green. It shows up really beautifully as a way to bring a little bit of character to our leaves. Y vamos a utilizar este color verde en una manera para traer un poquito de carácter a nuestras hojas. And take your time. Tomen su tiempo. I always like to share with my students that it's not a race. Siempre me gusta compartir con mis estudiantes que no es carrera. Entonces tome su tiempo, remembering that the classes are recorded, so if this is going a little fast for you, you can always come back and revisit it at your own pace. Recordando que siempre grabamos nuestras clases, entonces si esta clase va un poquito muy rápido para usted, puede regresar a mirar la clase después y puede seguirla a su propio paso. Just like this. And like this. Now we're going to wash our brush. Y ahora vamos a lavar nuestro pincel. And we're going to transition to the dark blue, okay? Vamos ahorita a transicionar al azul oscuro. And with this dark blue, what we're going to do is we're going to add some just dark blue spots randomly on our heart here. Vamos a agregarle gotas de azul en nuestro corazón. And then we're going to wash our brush. Y después vamos a lavar y secar nuestro pincel. We're going to wash and dry our brush. And then with a dry brush, what we're going to do is we're just going to diffuse the blue a little bit, okay? Con el pincel seco vamos a difusir el color azul, just like that. So I'll give you a second to do that. I know that on the camera it may not show up as well. Don't worry about it. Sé que en la cámara a lo mejor no se va a mirar muy bien, pero no se preocupen. You'll be able to see it on your painting. Lo van a poder mirar en su pintura, okay? And what we're going to do next is we're going to add a little bit of the lime green. Vamos a agregarle un poquito del color verde brillante. And we're going to add dots right above the blue, okay? Y estas van a ir arriba de los puntitos azules. Just like that. And then we're going to wash our brush. Y vamos a lavar nuestro pincel. And we're going to dry our brush as well. Y vamos a secar y lavar nuestro pincel. So then with the dry brush, con el pincel seco, vamos a difusir el verde brillante hacia arriba. Okay, we're going to start to diffuse the bright green towards the top. So you'll have the dark blue on the bottom and then the lime green on the top. Entonces van a tener el verde
brillante arriba del puntito azul. Just like that. And it'll look subtle, but it will make a big difference in your painting. Se va a mirar un poquito sutil, pero va a hacer una gran diferencia en su pintura. Starting to look like a heart cactus, right? Se está empezando a mirar como un nopal en forma de corazón. All right. So now what we're going to do is we're going to mix a little bit, or we're not going to mix, I'm sorry. We're going to use a little bit of white. I have a spray gun, so I'm just going to spray my white just because I want it to be fluid. Yo utilicé una pistolita de agua porque quiero que el blanco sea muy fluido. If you don't have a spray gun, you can just add a droplet of water to your white. Okay, si no tienen una pistola de agua, pueden agregarle una gota de agua a su blanco. But we want it to be really fluid, just like this. And the reason why we want it to be fluid is because when we apply, and I'll do it over this dry black here, so I can show you, les voy a demostrar aquí en esta parte negra, is that when it's fluid, you're able to make nice, solid lines, and they won't skip, okay? Cuando el blanco está fluido un poquito, no con mucha agua, nada más suficiente, pueden hacer líneas fluidas sin que se brinque el pincel. So that's why I'm recommending. So now what we're going to do is we're going to start on each of these blue dots. Vamos a empezar en estos puntitos azules, okay? And what we're going to do is we're going to create a V shape. Vamos a hacer una figura V, a V shape, and then a small one in the center, y una pequeña en el centro. And that's going to happen over all of the blue ones. Y eso va a suceder encima de cada puntito azul. So these blue dots that we made earlier are going to be our guide. Van a ser nuestras guías, estos azules puntitos. And know that these thorns can all be different sizes. They don't all have to be the same. Recuerden que cada espina puede ser de diferente tamaño. No todas tienen que ser iguales. But we're just going to add these over each of the blue dots, pero vamos a seguir agregándole estas espinas encima de cada de estos puntitos azules que habíamos hecho antes. Just like this. Just like that. Remember to take deep breaths. Sometimes when we're working with these tiny lines, it can get a little bit scary. So I just want to remind you to breathe. Quiero recordarles que respiren, especialmente cuando estamos trabajando con líneas con tanto detalle y tan delgadas. Puede ser un poquito frustrante. Entonces quiero recordarles que respiren. Once you're finished with the inside, what we're going to do is we're just going to add some smaller ones along the edge, okay? Cuando ya hayan terminado con las espinas del centro, vamos a agregar más en la orilla, pero estas van a ser más pequeñas. Remembering to leave some space in between them. Recuerden que de dejar poquito espacio entre cada sección de espinas. And again, you're just going to carry this all the way around. Recuerden que van a cargar o van a continuar con estas espinas. Hacia afuera.
Just like this. Just like that. And we're going to wash our brush. Y vamos a lavar nuestro pincel. But I'll give you a second to catch up. Les voy a dar un segundito para que me alcancen. I'm just removing my tape here that protects my tablecloth. Estoy quitándole la cinta a mi pintura que protege mi mandil, o mi mantel, perdón. Oh. Oopsie, I dropped my soda all over my computer. Oopsie. It's all back there. Ah! Small accident. It's still spilling. Maybe I should have waited. I apologize. I caused an accident over here. And then the last step, I'm sorry, the very last step is that we're going to sign our painting. Vamos a firmar nuestra pintura. Okay? So this painting, we're going to sign it on the bottom right corner. Vamos a firmarla aquí en la esquina de la derecha. And we're finished. Ya hemos terminado. Thank you so much for joining me today. Muchas gracias por acompañarme el día de hoy. If you would like to leave a donation, we would really appreciate it. Si gustan dejar una donación, se lo agradecemos. Pero todas nuestras clases son gratis. Our classes are free, so if you're not able to, that's okay. You can use the link in our bio. You can also follow our YouTube page at El Comalito Collective. También pueden seguir nuestra página en YouTube, El Comalito Collective. Y muchas gracias por acompañarnos. Thank you so much for joining me today. I hope you all have a beautiful weekend. Espero que tengan un lindo resto fin de semana. Y nos vemos la próxima vez. We'll see you next time. Adiós.